Bonjour à tous et bienvenue dans l'émission Artiste de la semaine sur Kanal Austral et sur Piment TV. Toutes les semaines, en tout cas tous les jours de la semaine, on aura l'occasion de voir l'artiste que l'on reçoit aujourd'hui. C'est-à-dire du samedi au vendredi à des heures différentes de la journée. On aura le plaisir d'avoir avec nous cette semaine Chou, Chou, Chipou. Choupinou. Choupinou. Chou. Chou. Lé bon, ok, bien, rekomans la. Lé bon, lé bon. Ah, d'accord, ok, bah, allez. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, encore bienvenue dans l'émission L'artiste de la semaine. Chaque semaine, du samedi au vendredi, on a le plaisir d'avoir avec nous un artiste ou une artiste. Il va faire la une de Kanal Austral, de Piment TV, parce que c'est sa semaine, c'est l'artiste de la semaine. Et cette semaine, on a le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un qui nous vient du sud de l'île de la Réunion. Il s'appelle Choupinou Style. Oui, c'est ça ? Choupinou Style, voilà, Choupinou Style. Ouais. Hein ? Alors, koman i apèl aou ? Choupinou, Choupinou Style, koman ? Ah, konm ou vé, soi Choupinou, Choupinou Style, de tout fason, lé dé, é dan tou lé zour, i apèl aou koman ? Ben, Choupinou, la, in pé konm Pinou. Dan travay, tout le moun konm Pinou, Pinou pou alé pli vit, mé voilà, sinon, sa sé Choupinou. Ah. Épi, in moun konm Patrice, sa pa ke mé paran. Ah bon ? Donk, é poukoi la mèt out non Choupinou Style ? Ben, Choupinou, oui, lé vré ki fé marmay. Ben, apré, mi vé dir, le non la, i vien d'une petite fille de ma petite cousine ici. Ah, ah. Parske mi té kréé Choupinette. Ah. É apré, i té kréé amoin Dada Choupinou. Ah. É apré, kan ma rant dan la mizik, ben, li la di amoin, ouais, ben, poukoi mèt pa se prénon la ? Mi di, bon, fé in pé gamin, mé apré, mi di, bon, fé plézir, moin la mèt sa, mé pou moin, la mizik, sé zis, voilà, nou ré shant in ti pé konmsa, mé nou ré pa pansé nou ré pèrsé konmsa, ouais. Donk, an tou ka, Pinou, si o ka ou lé artiste de la semaine, sé parske ou la sort in clip dèrnièrman, voilà, Grand-mère, hein, nou nora lokazion in instan de voir ali, hein. Épi, konm ma la di aou talèr, kan ou la arivé, hein, ou koné, kan ou lé artiste de la semaine, la, sé pou parl in ti pé de ou, mé plito de moun lé otour de ou, hein. Otour de moin, moun done aou in ti kou d'min konmsa. Nou rant tout de suite dans le vif du sujet, hein. É kisa néna konmsa otour de ou ? Bon, ben, déza, moin, vréman, le soutien ke mi néna, sé la fami. Ouais. Mon momon, mon papa, mon granmèr, tousala. Parske moin, kan mi fé in morso, par égzanp, ben, le promié moun ki ékout, sé mé paran. Ouais, ouais. Sé banna i done amoin sèt anvi. É apré, mi vé dir, néna osi kèlkin ki èd amoin bokou, sé Devo, la chanteuse Love, Def Prod. Ouais. Sé avèk li ma fé shanson Granmèr, zistoman. É apré, mi vé dir, le clip, sé in marmay Saint-Paul, Stéphane, Fano, mi pans ke ou koné. Oui, Fano, ouais. Donk, voilà, mé apré, mi vé dir, bon, ben, moin, kan mi kré in morso, mi rogard kosa i spas dan la vi. Mi rogard kosa i spas dan la vi, épi mi vé dir, konm mi di, moin, sé bonpé kamarad, la fami, ba, moin, sé bokou, bokou, bokou de fami, moin. Ah, ah, dakor. Mé an tou ka, sé ou mèm ki ékri tout le morso ? Ah, moin, mi fé tout moin mèm. Hein, é la mizik konmsa ? La mizik, le problèm, moin touzour, morso mi ékri dan mon tèt, mi gingn pa zoué okin instriman. Mé koman ou fé alor pou mèt la mizik la ? Ben, li lé dan la tèt. Tout lé dan la tèt. É apré, ou trouv dé mizisien, voilà, mi sa rod in mizisien, par égzanp, mi sava shé Devo. É ben, mi di Devo, ma trouv in ti lèr, i sa gard si lé bon, li konpoz, é voilà, sinon sa, sé tout dan la tèt. Ah bon, tout dan la tèt. Ah bon. É sa fé lontan konmsa ou konpoz konmsa, tout dan la tèt. Voilà, mi éséy, voilà. É konbien de morso néna konmsa, ou la ? Ouh, ben, fransman, Choupinou Style i fé kan mèm in pé d'ané ke promié morso moin la fé mèm, sété Raga Freestyle. Ouais. Apré, la ni Ti Soka, morso Malbarèz, ke mi pans ke tout le moun i koné osi. Ouais, ouais, ouais. Apré, la u, ben, la u, moin, la u in ta, Granpèr. Ah ouais. É an album, ou la konbien ? Album, moin la fé inn. Inn ? Inn, é konpilasion, fransman, moin la sort omoin 15. Moin la sort dési omoin 15 konpilasion, mé sé pa plis mèm. Ah ouais. Mé apré, moin la fé stand-by, ma arèt, sa fé bientôt, bon, ma arèt omoin 1 an é dmi, 2 an, dan la mizik. É la, ma désid rokomans sèt ané, zistoman, avèk le morso Granmèr, ma rolans amoin. Ouais. É sak la fé plézir amoin, fransman, sé ke, ben, demoun i èm touzour sak mi fé. Ou konpran ? Pou moin, la, morso Granmèr, sété in ti morso, bon, ma fé pou mon granmèr, mé an profit k'èl lé ankor vivan, ou konpran ? É fé ke, bon, ma la fé pou èl, mé mi noré pa pansé noré pèrsé konmsa le morso. Parske demoun i èm aou, parske ou lé du genre très famille, ou, hein ? Ah, moin, oui, ah, ou lé très famille, ou, hein, sétadir k'ou na plizièr morso. D'ailleurs, i tourn otour de la fami, hein, granpèr, granmèr. Apré, in moman, papa osi. Si, morso Vina Loké osi. Ah, ben ouais, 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 ouais. É souvan dan lé klip, i voi aou touzour avèk la fami é tout sa. La fami, voilà. Inportan, sa, hein. Non, la fami, trè inportan. Inportan, sa, hein. Mi diré pa ke demoun i sort dan le sud laba, parske ou vien du sud, ou la, hein. Saint-Pierre, oui. Saint-Pierre. Lé plis fami ke demoun i sort dan le nor, machin, va fé amoin dé zènmi. Non. Non, non, non. Mé dizon ke sé vré. Mé apré, shakinn son pèrsonalité. Voilà. Mi vé dir, ou na shantèz, ou ti pou fé le kontèks, mi vé dir, plis kamarad, plis, nivo, mi di, lanbians, amizman, mé moin, non, moin, sé plito la fami. In pé shant lamour, shant machin. Voilà, shakinn zot, shant la fami, voilà. Ou la trouv out stil, voilà, lo stil, épi i rakont bonpé de la vi, sak i spas. Mi rogard sak i spas. Mi di, pandan sé 2 zan, ma rogard la mizik. Donk, mi di, ma vi vréman bonpé de shoz. Parèy, nora dot morso va arivé, mi pans ke va toush kan mèm pa mal de pèrsone. Donk, kan nou di ke kan ou lé artis de la semèn, ou parl bonpé dé zot la, in, de out antouraz, de bann zarboutan, konm di sa isi an kréol, sak i tien aou dobout, in, i anpèsh aou tonbé la, in. Ah, ou sé la fami, in. Voilà, la fami, oui. É bon, la fami, sé in soutien moral oubien osi in soutien teknik ? Èske dan la fami, na osi dé pèrsone ke i èd aou, par égzanp, pou ékrir in mizik, pou, non, la, sé plito soutien moral, la fami. Ah, moin, mi di, fransman, mi vien dan in fami, la poin okin mizisien, poin okin shantèr, rienk amoin mèm, mi fé tout moin mèm. Ouais, ouais, ouais. Ok, voilà. É ou la, ou lé in ti pé apar, ou, parske ou na in voi, lé, mi diré pa lé bizar, mé mi diré ke lé aou, lé out voi, lé konmsa, voilà, parske kan mi marsh lo shomin, néna ta moun i pans ke pou zot, mon voi trafiké. Ouais. Ah non, mé o dépar, kan nou la ékout aou shanté, nou té pèrsuadé, in. Li la di amoin konmsa, la, li doi fé konm bann, in pé bann vokadèr, mèt in ta zafèr, li mèt in bon pé. Mé o débi, kan ma komans shanté la, bin, mon voi té konm i té koz la. Fransman, ma lavé pa tonalité, ma lavé pa rien, mé a fors travayé, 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 travayé. É moin, sé marmay, tou lé soir konmsa, travay, mi ariv, mi mèt la mizik, in instru, mi shant, mi shant, mi shant, mi shant. Pourtan, mi di, mi shant pou di ninport koi, mé mi shant pou trouv dé lèr, mé konm mi di, mi gingn pa ékri instriman, mi gingn pa fé rien, mi gingn pa. Donk, mi éséy, mi fé koman. Ah bon ? Donk, i ariv, si pa avan mi kondui, moin pou kondui, mi tousèl, bin, mi shant. Ouais. Mi shant, é la mélodi, tousa, ou éséy de trouv in mélodi, mi éséy trouvé moin mèm. Mi éséy trouvé. Épi, sa lé bien, koi, mé mi ariv, mi poz tout, ke se soi in raga, in dancehall, in séga, mi éséy fé tout, moin. Mi éséy fé tout. Ou shant de tout, in. Ok, ouais. É out voi si partikilièr konmsa, la, ousa la, ousa pa ti rod sa, ou ? Bin, moin mèm, konm mi di, kan té pti, ou lavé poin sèt voi la ? Non, non. Bin, ma travay la voi la, omoin fasilman, omoin 1 an. 1 an. 1 an pou gingn konmsa. É out voi la mité oubien sé ou mèm la shanzé ? Bin, toudenkou, ma komans shanzé, ma la trouv mon teknik de voi. É apré, a partir la, ma komans trouv mon stil, ma komans trouv. Ouais, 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 ouais. Voilà, koi. Li néna in non la in pé spésial, in voi konplètman spésial, é dan sak ou ékri, in, dan lé tèks ke ou ékri, ou parl de koi zénéralman ? De la fami mèm toultan ? Non, pa oblizé de la fami. Parfoi mi parl in ti pé, mi vé dir, konm mi di, par égzanp, néna in morso ma la fé pou, bon, shanson Madam, ke sa tout lo moun i koné. Sa lé parèy, sé in zistoir vré sa. Ah, in. Sa sé pou in fanm ke ma la fé. Apré, mi vé dir, bin, fé shanson granpèr pou la fami, mé la, par kont, mi nora in morso ki ariv bientô. Ouais. Sa sé pou in kamarad amoin, par kont. Sé fasil, lé pou in kamarad, sé fasil. Lé bon, alor, ok. Ok. An tou ka, ou néna in morso, dernié klip i vien de sortir, la Granmèr. Granmèr, in, Granmèr, voilà. Sé in ti pé in omaz a granmèr. Voilà. É konm ou di, ou na rézon, in. Voilà, èl lé ankor vivan. Ou mèt shant pou li kan li lé la, in. Èl lé ankor vivan. Donk, mi vé dir, sa pa atann kan li fini fèrm lé zié pou fé in morso. Bin oui, donk, ouais, voilà. Ouais, ouais. Moin, ma lontan, moin lavé in granmèr ke mi èmé bien, di amoin touzour ke amenn pa flèr kan lé mor, in. La, mé lé vivan, i amenn pa flèr pou moin, sa atann kan lé mor pou kouv amoin in pakèt flèr ke mi itiliz pi ditou. Bien sir, in, mi vé pa amenn flèr pou moin, amenn flèr kan mi sra. Tout suit, an profit, li lé la, tout suit, voilà, lé parèy, ouais, voilà. Eh, nou gard sa in ti kou. Lé bon, bin, problèm, fé koman ? Lé bon, alor, é pou demoun li vien arivé, koné pa ankor kisa i lé, Choupinou Oustal, ékout la voi, sa va voir in ti pé. Apré, nou va an reparlé apré, in. Lé bon ? Lé bon, pa de problèm, konmsa, alor. Alé, tout suit, alor. Alé. Mé granmèr, di amoin la vi koman lété avan. Èske pépé té yèm aou vréman ? Èske ansanm li ou lété érèz ? Mé granmèr, di amoin la vi koman lété avan. Èske pépé té yèm aou vréman ? Èske ansanm li ou lété érèz ? Di amoin ousa zot dé la rankontré, ousa le promié foi zot dé la anbrasé, kèl koté, kèl pasaz, yèm aou an mayaz. É la vi koman lété kan la pran ménaz ? Èske avèk mon granpèr ou lété érèz, osi ou lété malérèz ? Èske lamour té randévou ? Mé granmèr, di amoin la vi koman lété avan. Èske pépé té yèm aou vréman ? Èske ansanm li ou lété érèz ? Mé granmèr, di amoin la vi koman lété avan. Èske pépé té yèm aou vréman ? Èske ansanm li ou lété érèz ? Mé si in zour Pou moin va rakont anou sa mémé avan valé, ou listoir d'amour k'ou la véki na lontan, avèk nout granpèr, anou mèm ki ti zanfan. Mé si in zour la ariv aou, mémé fèrm lo zié, pou moin va rakont anou sa mémé avan valé, ou listoir d'amour k'ou la véki na lontan, avèk nout granpèr, anou mèm ton ti zanfan. Mé granmèr, di amoin la vi koman lété avan. Èske Pipi té yèm aou vréman ? Èske ansanm li ou lété érèz ? Mé granmèr, di amoin la vi koman lété avan. Èske Pipi té yèm aou vréman ? Èske ansanm li ou lété érèz ? Kan mi koné mémé bien k'in zour, i fodra bien k'ou rozoinn ali. Sa nout granpèr ki vèy si nou azordi. Bin sé pou sa mémé mi an profit pou domann atoué. Kan mi koné mémé bien k'in zour, i fodra bien k'ou rozoinn ali. Sa nout granpèr ki vèy si nou azordi. É sé pou sa mémé mi an profit pou domann atoué. Mé granmèr, di amoin la vi koman lété avan. Èske Pipi té yèm aou vréman ? Èske ansanm li ou lété érèz ? Mé granmèr, di amoin la vi koman lété avan. Èske Pipi té yèm aou vréman ? Èske ansanm li ou lété érèz ? Granmèr, granmèr. Toujour avèk out voi, out voi, out voi trafiké, mé trafiké a out fason mèm, in. Ouais. La poin d'instriman la trafik out voi, in. Ouais. Sé out organe mèm la trafik out voi. Konmsa. Oui. Spésial, in. Spésial, oui. Spésial, mé i plé, na bonpé d'moun i èm, in. Nou osi, nou èm sa, nou. Nou èm se janr de voi konmsa, la. I shanj, i shanj. Bin, i shanj in ti pé. É kan ou lé artis de la semèn, in, nou di toultan, toultan, toultan ke nou parl dé zot. Mé kan nou parl dé zot, la, in, ouais, é zénéralman, kan ou la fé out album, kan ou fé dé konpil, tousa la, koman ou fé pou, sirtou lé konpil, parske di amoin, ou na 15 konpil apépré, in. Oui, oui. Sé ou i sava shèrsh lé prodiktèr, oubien sé banna i apèl aou, bin, avan, mavé, non, mavé di, bin, néna in prodiktèr, bin, li téléfone amoin. Ouais. Li di amoin, zistoman, konm la, ma komans la mizik, ma fine alé oir ali. Ouais. Bin la, sèt ané, nou nora pa mal de konpil. Ouais. Mé kan lé paré, li téléfone amoin, ouais, ouais, ma mi prépar in morso, ouais, épi dirèk, mi donn ali. É sé ki le prodiktèr ? Parske bon, i fo... Bin, Robert. Robert. JPR. Ah, dakor, alor. Ouais, é sé li donk ki apèl aou, di konmsa, ke na kèlkin, voilà, i èmré bien ke ou fé parti du konpil. Voilà. É la, mi néna in ti projé isi, pétèt pou refèr in ot album. Ouais, ouais, ouais. Mi pans ke mi sa préparé, donk, mé ou lé le roi de la konpil, ou, in, plis sur 15 konpil. Ah oui, franchement, mi fé sorti in pé de konpil, ouais. Ou pans ke lé nouvèl zénérasion de shantèr ki sort konmsa, na plis tandans a alé vèr dé konpil, de s'asosié avèk d'ot pou sorti in album, oui, oui, lé pli sinp ? Parske apré, mi di, ou fé in album la, ou fé in album, bon, par égzanp, pa mal, in album de neuf tit, par égzanp. Ouais. Dési, lé pa tout sa marshé, non, pétèt in ou dé va marshé, ou konpran. Apré, le rès, é donk, du kou, fé in konpil, ou pran in morso ke ou koné, i risk de marshé, ou trap, mèt si in konpil, é apré, voilà. Ouais, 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 ouais. Épi, mi di, ou nora d'ot shantèr dési, va pèrmèt aou osi de kominiké avèk d'ot pèrsone, ou konpran. Ouais, ouais. Donk, sé konmsa osi, ma pèrmèt amoin de konèt pa mal de pèrsone. Donk, ouais, ouais, ouais. Voilà. Épi, ou la, Pinou. Oui, Pinou. Banna i apèl aou Pinou. Pinou, dan travay, koman Pinou, voilà. Dan travay, i apèl aou Pinou, voilà. Bin, mi pas in ti koukou bann kolèg travay. Ou travay dan la, in ti koukou banna. Mi travay Espace Aluminium. Ah bon ? Pas in ti koukou tout mon bann kolèg, tout mon bann kolèg travay. Dakor. Alor, lé bon, ba. É banna domoun i gard, ah oui, waouh, ou lé bien orné. Ah. É sétadir ke la relizion, in, fo pa machin, in, ou lé tamoul, ou lé tamoul, in, konm moin, in, machin. Bien sûr. É ou kan ou shant osi, kèlkefoi osi, ou na dé tèks ke i fé référans a out relizion osi, in ? Oui, oui. Ou i èm sa, i èm shanté. Bin, ou koné, bin, la relizion, ma grandi dedan. Ah, in. Donk, na bonpé de shoz ke mi fé, bin, parfoi, mi tir dan le kontèks la relizion. Ouais, ouais. É sa, mi di, moun i koné pa. Ouais, ouais, ouais. É moin, mi koné mon, sak mi fé, an fin de kont, ouais. É in moun, si li lé in ti pé a fon, li koné in ti pé, bin, i kap dirèk sèlman pou dir. I kap dirèk, sé sak ou di. Voilà. Ouais, ouais, parske dan la relizion, an tou ka dan la relizion tamoul, mé dan tout lé relizion, hein, la fami lé trè, trè prézan, hein. Ah ben oui, sé sa, sé sa, i fo, hein. Donk sé pou sa osi ke tout sa lé lié. Oui, oui. La fami, la relizion, la vi de tou lé zour, le travay, tout lé lié. Lantant, sirtou dan la fami. Sé sa i fé, d'ayoèr, avan, si ou néna in fami, ou fé kékshoz, ou néna momon, papa, ou bann ti kouzin, kouzine, dèrièr, i èd aou, sa i ankouraz aou. Ouais, ouais. Ou konpran ? Épi, mi di, pandan sé in an, ma la mizik la, mi té marsh dan shomin, demoun i di, ben, Choupinou, shant pi don, la, Choupinou, shant pi, ben, sa i ankouraz aou, é kan la mi rokomans, ben, fransman, i fé amoin plézir. Ouais, é la, an parlan de rokomansé, ou néna in morso, koi, di amoin, konmsa, ke sa sorti bientôt, la. Voilà, bientôt, ben, sa ma fé pou in kamarad de, mi vé dir, bon, mintnan, li fé pi parti de se monn. É ben, li té in gran kamarad, ben, ti morso, sa dédikas sa pou li. Mé bon, la, pou in ti morso an a capella de se morso-la, li fé pou nou, mont anou in ti kou. Si, li fé, mé bon, la, mi néna in ti pé la grip, mé bon, pa grav, sa, machin, in ti pé, ben, le morso i fé konmsa. I fé kanmèm dé, troi zané ke nou dé roulé ansanm, mon bébé, avèk in zoli ti garson ke tou lé zour i grandi. Mé kom ou ama la pi pou avansé, na rienk zot dé i swèt mon bonèr, tandi ke lézot i fé tout pou gingn mon malèr. Ma fatigé èk tousa. Mi lès aou, mi sava. In ti pé, la, bientôt, voilà, in ti pé. É sa, sé in koi, sé in kèl ritm dèrièr sa ? Sé in ti raga, in ti raga zouk, mé a la foi in pé tris, mélodi trè, trè tris dedan. Ti raga mélodié, mélodié, raga mélodié. Voilà, mélodié, mé mi di ke demoun va, kan va ékouté, le mélodi, mi di le kadans, i bouz in ti pé, mé kan i va ékouté, fo, voilà, ouais, ouais, sé prèsk in ti prièr. Voilà, voilà, ouais. Voilà, voilà. An tou ka, Choupinou Style, Choupinou Style. Le stil lé touzour prézan mèm, alor. Touzour prézan, touzour prézan dan le stil. É ou na plis in tandans raga k'in tandans séga. Ben, ma komans shanté dan raga. Raga. Ma komans la mizik dan raga. O débi, ma komans shanté dan dancehall. Ouais. Apré, ma vi mon stil plis koté raga. Ouais, ouais. Ma kontinié. Apré, kan ma shant dé troi séga, ma vi la marshé. Ben la, mi di, ben non, mi fé lé dé. Ah, dakor. Donk la, mi fé sort in raga é apré, le proshin sera in ti séga. Dakor, alor, hein. É pétèt ke nou va retrouv se morso-la sur in konpil, ou pétèt asanblé dan in nouvo album. Bientôt, sa prépar le klip, tousala, donk, ouais, ouais, ouais. Kanal Austral. Dakor, alor, ben, ok, super, nou di ke sé Fano, Fano, fo pa nou... Voilà, Fano. Poukoi ou apèl ali Fano Fano ? Ah, ben la, mi koné pa. Ah, mi koné pa si i apèl Fano Fano. An tou ka, kan i apèl Stéphane, pou moin, i apèl Fano Fano. I apèl Stéphane, mé apré, sé in ti non. Voilà, kom i apèl Choupinou, mi apèl pa Choupinou, mi apèl Patrice. Voilà, apré, sé in ti non. Bon, Fano Fano, in ti mèrsi pou li, pou avoir fé le klip, voilà. In ti big up pou li, zistoman, voilà. É an tou ka, li na dé bon morso osi ki la été fé. La, na Tivi ki vien de sortir, la, oui, oui, arivé la, Fano osi la fé son klip, super, Alé loin, non, Alé loin, la. Ouais, ouais, Alé loin, voilà, voilà. In ti big up pou Tivi. Bien sûr, Tivi, bien sûr, oui. Voilà, ben, ok, alor nou retrouv alor la proshèn foi. Lé bon, pa de problèm, fé konmsa. Hein, na pa niméro téléfone si demoun na bezoin. Ou parske mintnan nou revien si, ben, moin, si, mon ami, ben, pou téléfone amoin, sé 06 92 81 29 62. Lé bon, alor, hein. Voilà. Na di Richard Marc, té la. Lé bon ? Lé bon, pa de problèm. Ok, alor. Lé bon, mèrsi bokou. Lé bon, ben, mèrsi. Ou lété l'artiste de la semaine, ou rèstra tout la semaine l'artiste de la semaine. Lé bon, o kontrèr, ben, aou, mèrsi de m'invit amoin isi, donk, lé bon, alor. Ben, nou retrouv, épi la proshèn foi k'ou resor in not klip, ou koné koman i fo fèr, hein. Bien sûr, bien sûr, ou pé ni la, épi apré, anfin, ou koné. Oui, mi koné. Lé bon, alor. Pa de problèm. Nou retrouv. Lé bon, alor. Alé, au revoir. Lé bon. É nou osi, nou retrouv la proshèn foi, la semaine prochaine, de toute façon, dans l'artiste de la semaine. Alé.